a sacar una foto. Ah, tu foto, No son las de hermano que quiero una foto. Pero se ahí está. Mira, también se me ve ahí. No se me ve nada. Aló. Buenas noches a los presentes y a todos en general. Hoy día como baile venimos a rendir un homenaje a la Virgen. Y en especial hoy día, esta noche, por la salud de nuestro jefe fundador, don Mario Díaz González, que no está muy bien de salud. Así que esta canción de saludos se la vamos a dedicar a él y a toda la gente que no ha podido estar hoy día aquí en esta hermosa fiesta. Cada vez más grande, cada vez más. Así que eso, para que nos acompañen los que se saben la canción, porque aquí tienen que haber muchos que formaron parte de nuestra fila y yo creo que se saben la canción, no se han olvidado.